Unuče moj, ništa se ne sekiraj, sad će to tvoj deda da popravi. Djede, jesi našo gdje ćeš auto? Da popravljaš ovdje, ima neko da nas ubije. Pa ne brini se, unuče, neće ti ništa biti, ovdje su vozači kulturni. Vidi, aha, vidim kako neće. Juj, al ovaj meni bubrege ispomjera, djede. Hoće li to danas? Unuče, dragi, tebi su se svi cincilatori odvrnili. Ovo je najbolje da zapalimo. Nemoj ti da ja tebe zapalim, ne pada mi na pamet ići pješke do kuće. Narode, obavezno opalite like i napišite mi koji vi auto imate kod kuće. Svako ko to napiše dobit će od mene srce na komentar. A ja moram da nađem neki način kako ovaj auto da pomjerim odavde. Gledajte vi koliko je ovaj opreme donio i ništa ne može da uradi. Policija! Neko mi od ovih razbojnika zvao policiju da Bog da u rikverc hodali. Djede, ustaj! Bježmo odavde dok nas nisu pohapsili. Joj, unuče, ne mogu da ustanem. Pršljen mi se ukočio. Ama djede dragi, kakav te pršljen s popom, bježmo! Juj, al me spuca čovjek. Kogod da je ima glavu da mu čarafim, jarane! Koju jedan, šta si stao tu, gledaj šta mi uradi od auta. Narode, jel ja ovo haluciniram ili sam ovo ja? Pa ko si ti, budalo jedna, daj mi pare za popravak mog auta. Žurim na snimanje. Šta se ovo dešava? Pa ovo sam bukvalno ja! Ajde, bolan, šta si bleno u mene? Kakva se ovo policija čuje? E, to je policija koja će dokazati da ćeš ti meni dat pare. Donesi pare i da razgulimo odavde. Dobro, donijeću ti pare. Samo moramo da skoknemo do mog auta, tamo mi je novčanik. Majku Milaku i Belaj, jarane, vadi pare. Vadi pare! Jao, kakva je to policija iza tebe? Kakva policija? Kakva policija? Gdje je policija? Pa ovdje! Nema policije, ne! Gledaj ga što me udari, gledaj što me udari! Odavde, dok Murija nije došla! Pa ja ne mogu da vjerujem, ja sam samog sebe prevario! Ono me pršljen se otkočio! Vidi njega! Ljudi moji, juri me policija! Policija me juri! Moramo da uteknemo odavde i da nađemo ovu budalu! Gdje upadaju u auto! Upadaju u auto! Moramo da se izvučemo odavde, Danči! Gazi! Gazi! Bježi, Danči, gledaj koliko Murije! Meni ovdje ništa nije jasno odakle ja... U Los Santosu? Čekaj, pa ako sam ja u Los Santosu, to znači da možda postoji još youtubera koji su ovdje. Tako da... Djede, imam plan! Ovo bi moglo biti predobro! Jedino što sad prvo moram da uteknem od policije. Molim te, popni se, izgleda da sam zaglavio. Djede, istrčavaj! Ajde, debeli, trči! U šta sam se ja uvalio? Narode, uspjeli smo, pobjegli smo od policije, djede. Ne izranjaj odavde. Zabolo da ne izranjam, ronim ovdje 3 sata, utušću se. Ronit ćeš još 3 sata ako treba, ajde izlazi. Ja moram pod hitno da nađem gdje se nalazi Danči iz GTA 5-ice. Jer tamo gdje on su vjerovatno i drugi youtuberi. A gdje su drugi youtuberi, tu ima i para. Djede, trči gore. To mi je jedini način da skupimo pare za popravak našeg auta. Djede, za mnom moramo da nađemo neko vozilo. Čekaj, pa ovo je njegov Golf. Ljudi moji, našli smo Golf od GTA 5 Dančija. Djede, imamo trag. Ako mu je auto ovdje, to znači da nije mogao daleko odavde da ode. Samo kako da ja znam u kojoj su oni od ovih kuća, gledaj ti koliko je ovoga. Unuče, tamo na brdu ima gore neka ogromna kućerina. Ako su youtuberi u ovom gradu, sigurno su tamo gore. Ovako ćemo, ti idi pretražuj one kuće dole, a ja idem da pretražim onu tamo kuću. U slučaju da ih nađeš, zovi me odmah na telefon. Unuče, ništa se ne sekira, ima da budem ko James Bond. Blago meni sa ovakvim James Bondom. Samo da ga neki ker ne potjera, narode. Vrijeme je da odemo tamo, do one kuće. Ajmo, Danči, preskači, to se traži. Gledajte vi gdje je ta kuća. Ima noge da mi otpadu dok se tamo popnem. Evo nas, gledajte vi. Kolika je ovo kućerina, ja ne mogu da vjerujem. Ljudi moji,
Ja se samo nadam da ovdje ne živi neki predsjednik ili tako nešto. Inače ima da završim na doživotnoj robi. Ajmo Danči, samo. Polako. Kada Potrči, vidite ovo, potrči ja Danči. mislim da vam je sve jasno i vreme je da vam predstavimo Ne mogu da naš vjerujem. novi auto. Pogodio Jedna stvar sam. koja me najviše iznenadila Pogodio jesu sam kuću. ovi Ovo su Novke i Šmigićka. Snimaju video mogući farovi. za novi auto. Gledaj dobrog auta, braćo draga. Znači da se i GTA 5 Danči nalazi negdje u blizini. Ajmo Danči sad ili nikad. Dobro je, nisu me vidjeli. Samo vi snimajte. Zaštitar, ljudi imaju zaštitara. Ovo nije dobro, ova budala. Ne smije da me vidi, ajde samo ti idi tamo. Gledaj ga što se okreće. To je to, okrenuo mi se leđima. Danči, udri ga. Šuti, konju jedan Danči. Utrčavaj, idemo u ovu sobu da uđemo. Ne, ja sam pao u vodu! Ne. Ok, sad sam u velikom problemu. Na Ovdje kraju ima mosta neko. se nalazi Ovdje ima arena do neko. koje ja treba da dođem. Ljudi moji, Dexrock, samo ti snimaj, samo ti. Ne, telefon mi zvoni, konju jedan. Ne, nemoj da se penješ. Evo ga narode, Dex me traži, bježim ja. Moj djede, jesi našao, kad ćeš da me zoveš? Danči, vadi pištolj. Dobro je, zrak je čist, pa gdje su? Pare! Narode, evo para, ovo ćemo sve fino da pokupimo, to je to. Ovo ćemo sve opuhat, to je to. Gledaj koliko zlata, to je to. Uzeo sam sve pare. Vrijeme je da uteknemo odavde, trči. Ajmo Danči, brže. Alarmi. Ovo nije dobro. Znaju da sam ovdje. Ovdje imamo još para. Trči Danči. Kakve su ovo? Barikade, ne? Dobro je. Sklonio sam barikade. Trči Danči, spašavaj. Živu glavu, odakle ova budala ovdje? Ruke uvis, konju jedan! Otkud vas u vašoj kući? Sad ćeš ti da vidiš svoje, policija je već na putu do ovdje! Novke, drž ga! Šta ovo puče unutra? Gledaj, Belaja, šta je ovo? Šta se ovdje dešava, pljačkaši? Koji Belaj, braćo draga? Gledaj Novketa, što trči u krug, narode. Rešetajte. Gledaj ti koliko je ove bagre ovdje. Narode, ovo je moja šansa da pobjegnem. Njima je sad fokus na ovim pljačkašima. Tako da ja ovo moram nekako da iskoristim, to je to. Ajmo Danči. Gledaj bagre. Padni, to je to. Samo pucaj Danči. Upadam u helikopter, ajmo. Danči, pali propelere. Sad ili nikad. Vidimo se. Narode, uparaju mi helikopter. Oborit će me, nemojte to. Gledaj koliko raketa. Ne, ovo moram sve da izbjegnem. Ajmo Danči, samo polako, ne pogodit će me. Moram nekako ovu budalu da roknem. Ne, narode, ispao sam iz aviona. Ne, ode helikopter u Koprivne, gledaj šta mi uradi. Padni đubre jedno, to je to. Ja moram da nađem neki način kako da uteknem iz ove vile. Ja bi mogao da ukradem Novketov auto. Evo ga GTA 5 Danči. Ova budala ne smije da me vidi. Šune se vamo. Gledajte vi mene što rešetam tamo. Novke, ako ja uspijem doći do ovog auta, svaka mi čast. Sa mnom si se našao. Ovi budale, pucaj ga! Vidio me GTA 5 Danči. Moram odavde da uteknem što prije, evo ga. Dexrock, molim te da me ne vidi. Danči, sjedaj u auto. Ja ne mogu da vjerujem. Ukro sam Novketovog Audija, idemo. To je to. Izgleda da sam uspio. Idemo dole. Gledaj ti kakvu makinu. Novke voza, ovo je predobro, narode. Najbitnija stvar je... Dex, vozi dok nam nije pobjegao! Šta je ovo? Narode, idu za mnom, Dexe. Ja ne mogu da vjerujem, prate me.
Moram negdje da se sakrijem. Šta sad da radim? Ne, dolaze. Majko moja mila draga, ako me uhvate, idem 1000% na robiju, 100% imaju i dokaze da sam im provalio u kuću. Evo i Danči, pokušaj gumen da mu izbušiš. Gledajte vi, Dexove mečke, to je to. Izgleda da se zaglavio i policija me sad juri, pa samo mi je ovo falilo. Ne, ovi još idu iza mene. Narode, ne mogu nikako da im pobjegnem. Jedina stvar koja mi je preostala je da se lansiram u more i da tako pokušam da pobjegnem. Danci, vrijeme je da se zaletiš u vodu. Nek mi je Bog u pomoći. Izlazi iz auta, konju jedan. Izlazi iz auta, molim te. Utušću se, izranjaj. On nam je opljačko vikendicu! Gospodo policajci, kakav divan doček. Jesam ja tu nešto zgriješio? Šta bolan, jesi li nešto zgriješio? Ganjamo te 2 sata! Aj ti fino s nama! A to ste vi mene ganjali, jao, pa što niste zvali, pa stao bi ja. Narode, gledajte mog djeda, gospodine. Šta moj djed radi ovdje? Njega smo uhvatili kako krade sarmu po tuđim vikendcama, pojeo je 20 kila! Pa djede dragi, ja tebe poslo youtubere da tražiš. Ti pojeo 20 kila sarme. Imam ja vremena za ovo, momci, trpajte ih u onaj kamion! Jao, nemojte mene i djeda u jedan kamion. Znate li kako on prdi nakon sarme, pa utušću se do zatvora. O tome si trebao prije da razmišljaš, ajde za nama! Djede, budeš li prdno, ima da te udavim ko kokoš. Jurute, što mi stomak krči! Evo Rafala! Nemoj se gati, nemoj! Daj Bože da ja živ dođem do ovog zatvora, al smrdi. Kako li je njemu tamo unutra kad nama napolju ovako smrdi? Ti kuda si nuklearku pojeo, nek mi je Bog u pomoći.